السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. E bann ki ena iman, ena enn vre taqwa pou Allah, enn vre lafreyer ki fer nou pran konsians ki Allah subhanahu wa ta'ala pe obzerv nou. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. E napa mor exsepte kom bann mizilman ki finn soumet a Allah. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. E bann dimoun, ena taqwa pou zot Rab ki finn kre zot depi enn sel nafs. وخلق منها زوجها. E depi sa nafs la, li finn kre so epouz. وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. E depi le de, li finn kre boukou misie, boukou madam. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. Ena taqwa pou Allah, selwi ki zot servi so nom dan bann demand e bann tranzaksion ant zot, e prezerv relasion familial. إن الله كان عليكم رقيبا. Sertennman Allah subhanahu wa ta'ala, li pe obzerv zot bien. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. E bann dimoun, ena taqwa pou Allah, e dir bann parol ki zis. يصلح لكم أعمالكم. Allah Ta'ala pou amelior zot bann aksion. ويغفر لكم ذنوبكم. E li pou pardonn zot bann pese. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Selwi ki obeir Allah e so mesaze Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alor vreman li finn fer enn gran sikse. ألا إن أصدق الحديث كتاب الله. Sertennman, bann parol ki pli vre, se le livre d'Allah. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. Gidans ki akseptab opre d'Allah, meyer gidans, se gidans du profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. وشر الأمور محدثاتها. Bann kiksoz ki pli move, se bann nouvote dan din. وكل محدثة بدعة. Tou nouvote dan din, se bann inovasion. وكل بدعة ضلالة. Tou inovasion, se legarman. وكل ضلالة في النار. Tou legarman, li amenn ver dife lanfer. Frer an Islam, ser an Islam, a lapros 10 dernie nwit de Ramadan, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe vinn ankor pli profitab pou so prop nafs e pou so sosiete. Dan bann 10 dernie nwit de Ramadan, a la resers de Laylatul Qadr, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe pas sa bann lanwit la dan ibadat. Non selman li ti pe pas sa bann lanwit la dan ibadat, me li osi ti pe lev so bann fami pou zot osi zot partisip dan ibadat, a la resers de Laylatul Qadr, enn lanwit ki si pase avek sinserite dan ibadat, li meyer ki 1000 mwa. Dan 10 dernie zour de Ramadan, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti jawad, vedir li ti profitab, boukou profitab anver so sosiete. Parmi bann bienfe de Ramadan, parmi bann bienfe, se ki kan nou res san manze bwar, nou resanti enn lafin, nou pans nou bann frer e ser ki non pa par obligasion spiritiel, me par obligasion materyel, zot pe bizin res san manze bwar pandan de mwa e mem pandan de zane. Allah subhanahu wa ta'ala dir, مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة. Lexanp d'enn dimoun ki donn so larzan dan fi sabilillah. Lexanp d'enn dimoun ki donn so larzan pou le bien-être de ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li koumsi dire enn epi ki finn prodwir set epi. Sak epi ladan, li ena 100 lagrin. Vedir, so rekonpans kot Allah, li miltipliye. E Allah finn donn sa lexanp la, me kantite ki li miltipliye, se zis Allah subhanahu wa ta'ala ki kone. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Afshu salam, fann salam. Fer salam tou mousalman. Wa at'imu ta'am, donn bann miskin manze. Wa sallu bil layli wan nasu niyam, fer namaz dan lanwit pandan ki bann dimoun pe dormi. Tadkhulul jannata bi salam, zot rant dan jannat anpe." Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Innamal mu'minuna ikhwa." Sertennman bann mizilman, zot zis bann frer. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam donn nou enn lexanp. Mathalul mu'minina fi tarahumihim wa tawaddihim. Lexanp de bann mizilman dan pitie ki ena ant zot e lafeksion ki ena ant zot, li koumsi dire enn sel lekor, kamathalil jasadil wahid. Li koumsi dire enn sel lekor. Kan enn manm dan sa lekor la soufer, antie lekor, antie lekor sa soufrans la retanti. Lislam, se enn din ki finn met lor mem pie degalite Abu Bakr radiallahu anh, enn Arab, avek Suhaib, enn Rom, enn ki sorti dan Rom, Salman al-Farisi, enn Pers, e Bilal ibn Rabah, enn Afrikin. Zot finn diferansie zot opre d'Allah par zot taqwa. E bann dimoun ki finn anbras Lislam apre Bilal, kouma Abu Sufyan, li ti enn parmi bann pli nob de bann Arab, li finn bizin asiste inpwisan, inpwisan, li finn asiste a la monte de Bilal ibn Rabah kot Allah. Inpwisan, li finn mont, li finn trouv Bilal ibn Rabah, ki ti enn esklav san okenn valer, mont lor Kaaba dan lakonket de Makka pou proklam lapel pli nob. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Abu Jahal, ki ti konsidere kom enn de bann Arab pli nob, tout an obzervan lamonte d'enn esklav, li finn temwagn so prop destriksion. Frer an Islam, ser an Islam, avek ki leker, avek ki leker nou pe fer iftar, alor ki nou kone, alor ki nou kone ki ena enn parti dan nou lekor, pandan plizier mwa pa finn met enn gout delo dan zot labous? Avek ki leker nou pe dine, nou pe fer sehri, alor ki nou kone ki ena dimoun, bann manm dan nou lekor, pe bizin mars de kilomet e de kilomet pou gagn enn bouse manze? Avek ki leker nou pe fer nou zanfan dormi aswar, alor ki nou kone ki ena bann manm dan nou lekor, kan zot pe met zot zanfan pou dormi, enn dormi eternel, zanfan la pa releve ankor? Avek ki leker nou pe pran nou zanfan, nou pe may li avek nou, alor ki nou kone ki ena bann manm dan nou lekor, swa zot pena mem lafors pou lev sa zanfan la, oubien zot pe per, atansion, zot tro ser li, zanfan la so lezo kase, pena manze, ena zis lapo lor lezo? Avek ki leker taler nou pou al fer Eid? Avek ki leker nou pou al fete zour Eid lotour enn pla briani, avek bann abiyman nef, alor ki nou kone ki ena parmi nou bann frer, nou bann ser, bann manm dan nou lekor, petet zot Eid pou fer dan kabarastan, si zot gagn kouraz pou al anter sa kadav la dan kabarastan? Abu Bakr radiyallahu anhu, letan pe prepare pou kit Makka pou al res dan Madina, li ti ena zanfan, Abu Bakr. Li ti enn per de fami. Letan li pe kit Makka pou al res dan Madina, enn sel traka ti ena dan so latet. Enn sel traka. Ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. So traka, sete so bann manm lekor, so bann frer, so bann ser, mem zot pa mem kouler lapo avek li. Sete sa so traka, Abu Bakr radiyallahu anhu. Li finn depans tou so larzan pou fasilit bann mizilman fer hijra. Ziska so tifi Asma. Letan Asma, so dada, Abu Bakr radiyallahu anhu, so papa rant dan lakaz kot Asma, li pa ti trouv kler, li dir, "O Asma, to papa finn kit twa lor lapay. To papa pa finn kit nanye pou twa, o Asma." Asma radiyallahu anha, li trap lame so dada. Li finn ranpli ros dan enn sak. Li'nn fer so dada krwar ki so papa finn kit bann pies lor. Alor ki an verite vreman, Abu Bakr radiyallahu anhu, li pa finn kit nanye pou so fami. Li finn pans sa manm lekor ki toulezour li pe pase, li pe trouv li soufer, kout fwet, kout ros, dimoun pe maltret li, li finn sakrifie so prop fami pou aste so liberte. Letan li pe pase, li trouv Bilal radiyallahu anhu anba, lor disab so, enn gro ros lor so lestoma. Li aste Bilal. Li pena mwayin pou so prop fami, malgre ki a enn sertenn moman li ti ris. Me selman so pli gran rises, se kan so leker satisfe avek leplezir d'Allah, kan li tir dan so pos pou donn so frer, so ser. Pa enn, pa de. Plizier esklav, li finn aste zot liberte. Li finn liber zot pou zot kapav pratik zot din libreman. Koumsamem, letan bann mizilman kit Makka vinn res dan Madina, Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu, letan li rant dan Madina, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer enn pak de fraternite ant bann mizilman dan Madina ek bann mizilman ki finn sorti Makka vini. Selwi ki finn et swazi pou vinn so frer, selwi ki finn et swazi pou vinn so frer, li dir li, "O Abdurrahman, o Abdurrahman, sa mo rises sa, o Abdurrahman. Pran lamwatie ladan pou twa, o Abdurrahman." Leker kontan, parski li pa pe kapav trouv enn parti dan so lekor pe soufer. "O Abdurrahman, pran enn parti de mo rises pou twa." Koumsamem, enn fwa enn dimoun vinn dan kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li pena manze. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam avoy nouvel kot so bann madam. Bann la dir li, "Ya Rasoulallah, trwa zour pa'nn alim dife dan lakaz." Pa'nn alim dife pa parski li'nn al manz deor, li'nn al aste take away, non. Pa ti ena mem manze pou kwi. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir avek so bann sahaba, "Kisannla kapav akeyir sa invite la kot li aswar?" Enn sahabi dir, "Ya Rasoulallah, ya Rasoulallah, mo pran responsabilite pou donn sa miskin la enn bouse manze aswar." Se pa enn miliarder, se pa enn kapitalis ki pe dir sa la. Enn miskin parey kouma lot la la. Li al so lakaz, so madam dir li, "Ena zis enn tigit manze pou nou bann zanfan." Vedir limem li, li pena manze. Zis so bann zanfan ki ena enn tigit manze dan lakaz. Li dir so madam, li dir so madam, "Ena enn invite pe vini seswar. Kan li rantre, met li atab. Fer bann zanfan dormi san manze. Letan ariv ler manze, fer koumsi dire to pe regle lalanp delwil e par erer lalanp la tegn." Efektivman, seki so madam finn fer. Invite la finn manze dan nwar, li finn manz ziska ki inn korek, so lafin finn pase. Inn asize ansam avek so bann ot, bann ki ti invit li. Li'nn panse ki bann la pe manze dan nwar, li pa pe trouve. Me sa sahabi la, li pa le trouv enn parti dan so lekor soufer. Li pa le trouv enn parti dan so lekor soufer. Li aksepte sakrifie li. Li'nn aksepte sakrifie so bann zanfan. Me li'nn donn so invite manze. Lelandime, letan li al kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Allah subhanahu wa ta'ala finn kontan avek seki to finn fer yer." أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Frer an Islam, ser an Islam, alepok, dan Moris, letan ti ankor ena khilafa, avan 1924, bann mizilman dan Moris ti pe fer dua dan Tahir Bagh. Bann mizilman dan Moris ti pe ramas kas pou avoy khilafa. Nou ti santi nou atase. Nou ti santi nou form parti dan enn lekor. Me pa ve dir kan khilafa finn kraze, ki nou lekor inn demanbre. Zot inn anprizonn laservel e leker sa lekor la. Me bann lezot manm sa lekor la ankor lamem. Frer an Islam, ser an Islam, kan dan Pakistan ti ena problem, nou finn bouze, nou finn motive, nou finn montre nou zenerozite, alhamdulillah. Me zordi, kan dan Somali, dan Somali ena problem, bann mousalman sa, nou bann frer, nou bann ser sa, nou bann manm lekor sa, nou bizin bouz parey. Nou bizin depanse parey. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer kone, dibien zanfan Adam ena zis trwa. Swa saki li konsome lor later, li fini li. Oubien saki li servi, so linz par exanp, li iz li. Oubien saki li investi dan axirat. Kas ki li investi dan axirat, sa pou revinn pou li dan axirat. Me seki li kit lor dounia, apre li, se so bann zeritie ki pou lager pou gagn sa. Aksion ki Allah Taala pli kontan. An zeneral, aksion ki Allah subhanahu wa taala pli kontan, sururun tudkhiluhu fi qalbi akhika. Enn lazwa, enn soulazman ki to met dan leker to frer oubien to ser. Nek fer vizion sa 1 roupi ki ou'nn kontribie pou nou bann frer, pou nou bann ser dan Somali. Sa 1 roupi la, dimoun la inn gagn enn bout tam avek sa. Letan li pe met sa dan so labous, ou'nn partisip pou met lazwa dan so leker. Kouma eski ou valer gran divan Allah? ما منكم من أحد إلا سيكلمه ربه ليس بينه وبينه ترجمان. Pena personn parmi zot, exsepte ki zot Rab pou koz avek li. Pa pou ena okenn interpret, pa pou ena okenn baryer. فينظر إلى ما هو أيمن منه فما يرى إلا ما قدم من عمل. Li get dan so kote drwat, li trouv zis bann aksion ki li finn fer. وينظر إلى ما هو أشأم منه. Li get dan so kote gos, فما يرى إلا ما قدم من عمل. Li trouv zis bann aksion ki li finn fer. وينظر إلى تلقاء وجهه فما يرى إلا النار. Letan li get devan, li trouv zis dife, dife lanfer. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, فاتقوا النار ولو بشق تمرة. Protez zot kont dife lanfer, mem avek enn bout tam. Mem avek lamwatie tam ki nou donn an sadaqa, servi sa pou sa vinn enn baryer kont dife lanfer. Frer an Islam, ser an Islam, nou bann frer, nou bann ser dan Somali pe soufer. Zot pe atann. Nou lame drwat pe soufer. Li pe atann ki nou de lipie marse amenn li kot enn dokter. Li pe atann ki lame gos la pez li enn tipe. Nou bann frer, nou bann ser dan Somali pe soufer. Zot pe atann ki zot bann lezot manm lekor vinn an ed avek zot. E kan nou pe ed sa bann frer, bann ser dan Somali la, an verite, nou pe ed noumem pou ki dime, yer ti Pakistan, zordi Somali, li pa drol avek halat ki mousalman ete zordi, ki dime li vinn Lil Moris, ki Allah Taala protez nou kont sa. Me nou pa ti pou kontan si kan sa tom lor nou, nou bann lezot manm lekor montre zot indiferan, parey kouma nou, nou pe montre nou indiferan vizavi nou bann frer ser Somali. Parey kouma nou, nou pe tike, nou pe konte. Mo'nn gard tan pou dounia. Mo'nn gard tan pou sanz rido kot mwa. Rido la inn fer zis enn an, li'nn vinn vie, bizin sanze. Mo'nn gard tan pou aste tel rob, pou aste tel kostim, etsetera, etsetera. Zis sa ki reste, mo pou donn bann la dan Somali. Sa lespri de sakrifis ki sa sahabi finn fer, li'nn res san manze, li, so madam, so bann zanfan, pou nouri enn miskin. Nou pa ankor dispoze pou fer sa. Pourtan nou prop lekor ki pe soufer. Pourtan nou prop lekor ki pe soufer. E li enn laont pou nou, mousalman. Premie deklarasion piblik lor media, televizion, radio e ekri, lagazet, ki finn fer an faver de bann Somali, enn pei a 100% mizilman, se bann kretien ki finn fer sa. Dan Moris. Zot finn apel solidarite bann Morisien pou vinn an ed a nou manm lekor. E sa larzan la pou verse dan bann organizasion kouma Red Cross, Lakrwa Rouz, Lakrwa, Christian Aid, e ainsi de suite. Lor L'Express ena tou bann detay. Ki pou al fer laba? Li bon ki nou kone, frer an Islam, ser an Islam. Li bon ki nou kone ki sa bann organizasion imaniter kretienn, zot premie lobzektif, se kristianiz Lafrik. Pli presizeman, bann plas demini pou amenn bann fasilite. Ena mem sertin bann landrwa kot bann misioner kretien, zot refiz bann ed alimanter e bann ed saniter a bann dimoun ki refiz konvertir an kretien. Si enn mizilman, li kit so din dan Somali, parski so bann manm lekor napa oule ed li, li'nn al dan din bann kretien ki finn vinn ed li, ena lekouraz pou santi ou koupab, pou santi mwa koupab, gagn kouraz la. Nou ena enn oubien de organizasion internasional mizilman ki pe travay dan Mwayen Orian, Islamic Relief avek le Croissant Rouge. A Lil Moris, nou ena organizasion Islamic Relief. Li pe fer enn kanpagn tan bien ke mal pou ramas larzan pou Somali. Nou fer enn apel a bann frer e bann ser. Kontribie, nimero 1, pou prezerv iman nou bann frer ser dan Somali. Prezerv zot iman. Nou kontribie pou ranforsi bann asosiasion imaniter mizilman pou protez zot kont latak de bann lezot din. E biensir, nimero 2, kontribie pou soulaz zot soufrans. Kontribie pou soulaz zot lafin, zot laswaf. E anfin, frer an Islam, ser an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lord, enn gran lord dan Koran. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "إن الله وملائكته يصلون على النبي." Sertennman Allah Ta'ala ek bann farista, zot anvway benediksion lor leprofet. "يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما." E bann ki ena iman, anvway lape, benediksion lor sa profet la. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. O Allah, soulaz soufrans nou bann frer ser dan Somali, dan ninport ki pei kot zot pe soufer, o Allah. O Allah, amelior sitiasion bann mizilman dan lemond. O Allah, ed bann mizilman dan Lasiri, dan Lalibi, dan Lirak, dan Lafganistan, dan Somali. Protez zot kont bann misioner ki pe vinn rod gat zot iman. O Allah, detrir plan bann misioner. O Allah, detrir plan bann misioner. O Allah, met zenerozite dan leker bann mousalman. O Allah, tir lavaris dan leker bann mousalman. O Allah, fer bann mousalman kontan pou depanse pou lebien de sa oummat la. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.